Kudaydan perzan tilegende bağmen bersin dep tilew kerek. Bala ber. Sana ber. Sana bermesen ala ber. Bağmen bersin. Kızdı da, oldu da. Ay oldu koya ber. Ol erkekti koya ber. Erkek ösgenden keyin ol jüre beret. Bir de jok bolup ketet. Bir de kayıt payda bolup kalat. Kayıtı jok bolup ketet. Jaylauda jogalıp ketken buka oksap jüre beret ol. Mana kız balanın üyde oturup turmuşka çıkmay kalganı janına batat eken. Kızım bar. 86 yılgı. Ol dünyaya gelgende dünyaya kız geldi dep şattanıp azanga deyin toylap metirge beretin yerdeki dosum maslokpap 86 yılgı kızım da metirgege 68 dep jasıp koydu. Sodan kız 68 bop şığa geldi. 68 dermen turmuşka beretin kezde jası jetpedi. 86 men beretin kezde jası asıp ketti. Eldin bir dokumentke karaydı eken kızıñın jıl eski deydi. Ay 86 koy bul desem. Jok jıl eski deydi. Kız özü 30'a gelgenden keyin 86 kaysa 68 kaysa türlerini ajıratamay kalat ekensiñ go. Sol üçin perzentti bağmen bersin dep tileymiz. Aleykümselam. Ha kırdas. Bir özünüz otursuz bir töbede. Jauğar ağılında kanday. Otmağanda? Ağılımızdıkı. Töbe akemizdıkı. Dürüst. Oturamızda. Dürüst, dürüst. Jığa tanımadık koy. Hayır, ben bu öngörden emes bu kırdas. Ben jolaushımın. Ve jolda mäşine buzulup sonra baldar şıkıla batırırken sırtka çıkıp cancağa karap durup sizde bayağı kaldım. Oy bu bay mına kısı cafadan çalgız ne ağı oturur. Şön sırayın de kelgenim o kasınızga. Maşına buzluk kaldı deniz. Ata. Men ata deyip durmam. Aynağa karamağanızga biraz bakalım deyim. Arı varsa kurdaş çıkar mısın? Siz benim ülkensiz. Ak şakal. Ne şakal deydi? Ak sakal deyim. Jas kelgenden keyin simmen şık katar şıkıp ketip atır. Oğan astı nazar audarmaңыз. Нәріптеріңіздің чағылып атқанына қарағанда мен үлкен құсайсыз. Жасыңыз нешеде? 70-тің біріне енді шықтық. Жасымыз. Онда маған ата екесіз. Мен әлі 68-демін. Қайда әлі 70-ке дейді? Шиголымыз ғой. Қайда барсақ та 68 шыға берді ау. Не дейсіз? Ия, құрдас. Bizden ağılda koş köpsiz, jay jay jürmüsiz. Çoğuz de bürsiz ba. Endi bul jastay eşkim jaydan jay jüre bermeydi goy. Balam baret. Bir 40'ka tayap qalgan. Sonu üylendirsem ba dep kız ayttırıp barıp em. Jol bolmay sümürüyip kele jatıp mene mäşine buzult. Bul jığılganga jıdırık bop. Bu jürse köylük jürmese ölük eken go bu bäle. 40 buzuldu. Bala üylenbegen ba? Bala boydak. Енді болды енді. Үйленгенде бір көп тұрмады, бір 2 ай тұрды ма, 3 ай тұрды ма, көп тұрмады. Бір поражениесі бар дейсіз ғой. Енді ер жігіттің басына не өтпейді құрдас. Сондай бір кезеңде. Жалпақ тілмен айтқанда бұлай қыз іздеп жүрген жағдай біздікі құрдас. Жайдан жай жүрген жоқпыз. Қыз іздеп жүрмін деңіз. Абыл точканы сізге кім айтты? Не точка? Сіз іздеп жүрген товар бізде бар.
Ол табардың складта тұрғанына біраз болып беді. Көп тұрған жоқ. 30-35 жылдай болды. Әдемі ғой. Бізге де керек сол ғой. Ой, бірмай. Сразу айтайын, документ жоқ. Мейлі, мейлі. Жоғалтып ағамыз. Документте тұрған не бар дейсің ғой? Құдай айдап келді деген осы шығар әне. Ой, бірмай, ой, бірмай. Ә, құрдас, манадан бері екеумізге ұят болды енді. Әңгімені ананымын алайттырып, әлі атымызды сұраспаппыз. Нұпсыңыз кім болады? Елдер Есқали деп шақырады. Соған қарағанда Есқали ау. Өенің есімі Өмірзақ. Енді бұлай ғой, есеке. Енді мен ойлап тұрмын енді құрытқан шығар. Әңгіме дүкен болсын енді. Мынау алда жалда деймін ғой. Біреу-міреу ауылыңа құда түсіп келіп жатса, қалай бұлай қалың мал, салт дәстүр не болып жатыр жалпы? Құрытқанша әңгіме қылайық. Салт дәстүрді сұрайтын болсаңыз, салт мынандай бізде құда. Ау, жоқ, құда ма? Болды, құда болса құда. Маған да керегі сол. Қалың мал деген бар. Бар, бар, бар. Бізде де бар. Бірінші кешірімге бір жылқы әкпелесіз. Қыл қиырық. Семіз жылқы. Көпті өкен, ә? Ай, оны жылан бай әкеле беріңдер, оны бізде пайдасы жоқ. Оны өздеріңе сойып береміз, өздеріңіз жейсіздер, біз жемейміз. Ай, ақыр соны өзіміз жейтін болсақ, жемей ақ қоямыз қой біз. Тауық бауығың бола береді бізге. Қасына екі қой. Қойы бар ма еді қасында? Қошқар-пошқар керек жоқ. Сосын үш ала сиыр бұзауымен. Төрт құлынды бие, алты боталы түйе. Ой, бұрмай. 200 ешкі, 40 қораз, 50 қой, 2 қисары қошқары мен. О, құдеке, ай, сіздің анау тоқтататын кнопкаңыз істемей қалды ау деймін. Ай, ауылыңның бар малын жинағанда мұнша мал шыға ма өзі? Сіз әкесеңіз шығады. Қалжыңдап тұр ау деймін мына кісі. 100 килограмм күріш, 100 килограмм сәбіз. Немене қоян бағайын деп атсыңдар ма? Ай, ана 100 килограмм күрішке 100 килограмм сәбіз баспаймыз ба? Ой, басқаның құрсын кім жей береді оны? 50 литр пісте май. 400 нан. 30 лоток жұмыртқа. Бермешел ала салайық па? Жиырма банкі тетебелей. 15 банк шиенің варенье. Бір фляг мед. 500 пакет. Ну? Пакет болғанда да анау жыртылып кетпейтін қалын көк айген пакет. Ана біздің тойда, тойға келгендерге пакет таратпасаң, ішкім үйлеріне қайтпайды құда. Біздің ауылда той болса, бүкіл ауыл аймақ үйінде тамақ жасамайды құда. Қызыңды мен айттырып келмесем, ауыл аймағымен аш қалайын деп отыр өкесіңдер да. Ана сүті деген бар. Әлі біткен жоқ па? Ана сүтіне $1000. Мың долларлық сүт берген қандай ана болды екен ол? Анасын да аласыздар ма? Оны да ұзататын ба едіңіз? Саудасы келсе көрейік. Қалжыңдап тұр десеңізші. Бәсі, әйтпесе бір ханның қызына оқыда түскендей қорқыттық қой мына жақта. Ой, май құдеке, наусыздың қалжыңдаған әзіліңіз маған онап тұр. Құдалығымыз әзілмен бастаса бұл жақсылықтың нышаны. Енді мынау қалың малдың көлемін қарап отырып, ой, бұрмай бұл қандай хас сұлу болды екен деп, қызды көруге әуесіміз ау. Кішкене бір супу алдырып, қызды көруге болмай ма? Қыздан бұрын ұлды көрмес болар құда. Еркекті көрейік. Еркектің көретін несі бар дейсің, қалқиған құлақтан басқа.
körüngüz gözse şahırayın. Ö, bak Bergel. Bergel, senin betin de aşağı indi var. Tasta, kel. Sen osu yesin dursun ba senin ha? Ne osu senin adamın namısın geldirip ölgen koy ıksap? Ekim ben kasımda jürsün koy, ne menege men men amandasın dursun sen? Bana la kokan men amandasın. Yesin osu. Bala osu kuda. Kuda mına o erkek mi, ırgaşı mı? Erkek koy. Erkek au. Kuda ocaktan ne izlediniz? Kuda balanız iki tizesimen jürüp kelgen o. Öngülötün nesi var kuda? Erkekten eşek ürkümese boldu emes pa? Vay fırmay. May mınağınan bizdin eşek tonkıydı au kuda. Tapkan tayanganımızda jeyip bu balanı şetelge okuğa jibergen biz. El görsün, jer görsün, adam bolsun dep. Sojaktan üstüp geldi koy. Ne adam emes, ne mal emes bir denge bu. Endi bu köp bolgan jok, jakında geldi. Bir eki ay vaqt beriniz kuda. Eki ayda kalpına keltirem bunu. Kew balanızdın atı bak bergel. Kuday bizge bak bersin dep. Üyimizge bak bop gelsin dep. Atın bak bergen koyganbız. Bak. Adamga tavup konat. Ne avup konat devşet. Bana bir şarağa tavup da avup da konbap da bak. O baldağay. Şimdi erkektin bağı üç kezen devşet koy kuda. Bir bağı sizden üyde otkan çıkar deyip ömüt dönemiz. Hey. Kızdı göreyim. Kızdın kız. Şirkin ay. Hay dese ağzı var. Pak şirk. Kün dese közü var. Osu öngirdin altı tırkın. Misede. Pah, sen gördün mü? Sümülük. Sen tura ver işte basından bir dizdip. Oy adam namısını keltirmey, kevdeğinde gözüp, köter bir erkek kusam tırsay. Tırsan dep, kız gele jatır. Sezim. Ak sezim. Aynan ayın kızın ay kızın ay kızın ay kızın ay tıfay kakay önlemi kaldınız koy kuda önleme günde kızdı şakırsan iş kuruyduk da siz şakırgan ak sezim arı aldınız da tır kuda kim bana da. Mana kalın mal siz mağan tölüysav. Oy fırmay. Kalın malın kölemin tıngdap oturup bir mın bir alğan bir burumdığı şaup çıkama demem.
Мұрындығы шықты ғой. Бұрымдылар, олар бұрынғылар. Қазір міне оймақ ауыз, күлім көз. Жазық маңдай. Басының бәрі маңдай боп тұр ғой енді. Бай! Кәкәй! Енді бұлай құда, шашы жоқ дегеніңіз болмаса, шашта тұрған не тәйір? Бас аман болса шаш өсер. Ең бастысы бір үйде бір шаш ұзын бар ғой қазір. Амалдай тұрар. Енді сіз қарсы болмасаңыз құда, мына жастар кішкене тілдессе, біз енді себепшіміз ғой. Не дейсіз? Мақұл. Әп, рахмет, бәрекет. Ей, мұңқ-мұңқ етпей кеудеңді көтеріп, нық-нық сөйлеп ерке құсап тұратын бол. Адам намысын келтірмей. Түсіндің бе? Бұр. Құтырма. Құтырма. Қырққа келдің пәдәрігін әлет. Өй, бар дейін саған. Өй, есің дұрыс па сенің, ә? Неменегі менің ерті, артымдан еріп жүрсің, біз еметін біз ауқсап. Барсай, шыма мен намысты кетті. Бас. Барсай! I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl. Ой, бірмай, сіздің қыз біздің балалы өлім бәкеткендей болды ғой. Балаңыз бұрын сонда ковидпен ауырмап беді құда. Құрдас құда, ковидтен жаман ауырып оп тұр ғой бол. Ми ұланып тұр ғой ми. Оларға бірдеңе деп ақыл айтсаң, сенің заманың өткен, біздің заман басқа дейді. Ақылыңды ешкім тыңдамағаннан кейін, есіктің алдында үрген ит құсап қала береді екесін. Сақтамасаң ас бұзылат, баптамасаң жас бұзылат дейді құда. Рас, рас. Бұзып апсыз жасты. Ой. Құда екеміз бір-бірімізге күлетін жағдайда емеспіз. Енді анығын айтатын болсақ, балдарымыздың дәл осындай болғанына кінәлі екеміз. Оны кімнен жасырамыз? Жұмыс дедік, дос дедік, дүние дедік. Алашағаның тәрбиесін қалдырдық бір жат. Енді кімге өкпелейміз, кімді кінәлаймыз? Одан да екеуміз кінәмізді жуып-шаяйық. Мына екеуінің басын қосып адам қылайық. Біреуіне шаш өсірейік, біреуінің шашын алайық. Екі жартыны бір бүтін қылайық. Құда, не дейсіз? Екі жарты демеңіз. Екі жарты бас деңіз. Ай, Құда, әзіліңіз жарасқаныңыз сондай. Көп жаса айналайын. Мүштанги сәлем берсе не істерің білмей қалады екенсің. Құда, мына балдар жарасқанға ұқсайды ғой. Маша мен Медбет ұқсап. Бала мен тілдесейін кішкене. Ей, тұр былай. Ой, бірмай, сен әлі тірі екесің ғой, ә? Көзіңі нұр бітіп. Қалай, қыз ұнады ма? Ә, қызды ұнатты. Өй, намыссыз, еркексің көзі? Әлі тіліңді жұтып алдың ба? Өй, мен сені сұрап тұрмын ғой.
Kız onu adı mı deyin? Ayıp dur ko kız onu attı dedim. Ne diye sıra verin? Kuda! Üş ala sıyır buzağı men skitka. Sen özümen kosa menim de namısın tapta bittin ova. Öp ölüm tık. Öy ana şeşeniz bandasa ne deyim ben kazı? Balan tülün jıtıp koyup durayım mı? Öy nege yerke okusam ağzımda aşıp nık nık cevap vermeysin. Ulasa ular, ulamasa ulamaz dep. Aytıp dur, kız da unattı. Mamaşkı'ya de kabar ayıp koyduk uşu. Bizdin mamaşkı'ya mı? Ya. Tüy! Namıssız. Ya. Pap. Öy kaysın söyle gün. Dağış çıksa mına jakka jaltak tap kaldık koy. Şuna. Men koysun. Bar eken koy tülüm. Toydu kaşan jasaymız. Toydu mas. Sırayık kazır şeşetin adamlardan. Toydu kaybında belgilediniz kelin. Menen sırap tursun ba? Ayta beriniz bilip kaldık bari nenin ne ekenin. Ayta beriniz. O bizim üydün otağası var ko otağasına sırasaymış. Сигидин отага эси эркек осой, осан сыраңыз ба шешет бәрін. Кимен? Айналайын, айналайын. Шүкір, Құдайға шүкір. Шашың болмаса да ақылың бар екен. Әкең бекерден бекер түкірмейді екен саған. Тфай! Какай! Мына өлім түкке түкірдің не, қақырдың не бәрі бір енді. Еркек боп тұрғай тәуір. Е, отағас! Тойды қайдыңа белгіледің? 25 апрельде отырып құдай қалсын. Кімнің телевизор, кімнің пульт екені түсінікті болды. Құда! Енді сіз рұқсат етсеңіз, бізде ауылды сүйіншілеп барып, Құдалыққа дайындалайық. Мақұл. Бата беріңіз. Тең теңімен, тезек қабымен Құданы Құдай қосқан ұқсайды. Ай, дәл осы жол солай болды. Мына екі жарты бас бақытты болсын. Той құтты болсын. Құда мың жылдық. Беу. Күйеу. Ай, анауың алты айлық ау.